Гомеремнең бу мизгеле туктап бер җырлап алу. Үткәннәргә шөкер итеп, киләчәккә юл салу. Тормышымның матур мәле, иң ямьле чагым әле. Алда шатлык, тормыш гөрли, күпме бәхет, наз әле. Гомеремнең нәкъ уртасы, яшәр һәм яшьнәр чагым. Тормышымнан ямь, тәм табып, яшәрлек ямьле чагым. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар! Исәнмесез, безнең яраткан тамашачыларыбыз, чишмәлеләр! Кеше гомеренең иң матур бәйрәме туган көн булса, ә инде иң кадерлесе юбилей. Бүген шул мәхәббәт бинада шул күркәм юбилейларның берсе. Алкышларга күмеп каршы алыйк, дуслар, сәхнәбез түрендә талантлы, зур хөрмәткә лаек, Танылган сатира-юмор остасы. Тамашаларны оста итеп алып баручы шагыйрь якташыгыз Альберт Уразмәтов! Якты хисләр белән килдек сез. Әссәламегаләйкем, хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле вә гыйззәтле, минем яраткан Чишмә җирлегендә яшәүче, җыр-моң сөюче якын дуслар, якыннарым. Кайчан үзең җырлый башлыйсың дигән сорауга җавап итеп, мин җырчы түгел, тамашаларны алып баручы дигән сүзләргә тагын да инанып, җырлап күрсәтергә булдым, гаепләмәссез. Менә инде, аңлавыгызча, 50 яшь гомер үтеп тә китте. Шул вакыт эчендә ныклап акыл да кермәде, җүнле эшкә дә урнашып булмады. Акыл кермәвенә, җәмәгать, үзем дә аптырамыйм. Аллага шөкер, вакытында легендар шәхес, барлык мөселман халкының моң илчесе Әлфия апа Авзалова белән эшләргә туры килде. Ул мәрхүм әйтә торганые, чын артист кеше акыллы булырга тиеш түгел, ул исәр булырга тиеш дип. Менә аның сүзенә инанып, 30 ел тормыш гомере шул сәхнәдә үтеп тә киткән. Ә инде эшкә керүне үзегез беләсез, анысы җиңелләрдән түгел. Эшкә керер өчен хәзер рәзүмә сорыйлар, әйме. Рәзинә түгел, апакаем. Рәзүмә. Үзеңнең турында мәгълүмат. Җара, мин әйтәм, анысын гына сүз остасы буларак булдырам. Аптырап тормадым, ышанырсызмы? Рәзүмә язарга утырдым. Ике көн, ике төн утырып яздым, беләсезме? Әни белән әтинең танышкан көненнән башлаган идем. Аннары мин туганмын. Анысын матур булмас сүләп тормыйм, шуны яздым. Мәктәптә 10 ел укыганны яздым. Ул 10 ел дигәннән, әй кызык, дүртле бишлегә укысам да, укытучылар һәр көнне тиргиләр. Уразмәтов, синнән җүнле кеше чыкмас инде, дип. Шулай дигәннәр иде, үзләре бүген билет алып минем концертка килеп утырганнар. Рәхмәт яугырлары. Шуннан Совет армиясе, анда озак язып тормадым, 730 көннең 482 көнен генә яздым. Яза торгач, 674 битлек рәзүмә килеп чыккан малай. Өч көн, өч төн укыдым тегене. Үзем укыйм, үзем елыйм. Мин әйтәм, шундый җүнле кеше булганмын, эшкә алмаганнар. Ә? Заводка әйтеп йөргәнем икенче көнне үк тартып алдылар баш аякларым белән. Менә ышанырсызмы, ошатмадым шушы завод эшен. 8 көн йөрдем, шушы 8 көн эчендә 5 мәртәбә гариза язып кайтып китәрмен дигән уйлар килде. Икенче көнне үк ошамады. Эшкә барырга иде. Салкын февраль айлары чыктым. Минем машинаны кар каплап киткән. Сәгать ярым чокыдым теге машинаны. Минем атамарка бар, Ока дигән, Ока. Чокыган, минем машина булмаган, күршенеке булган. Гарьләнеп кире күмеп куйдым. Заводка шалтыратам. Иптәшләр, мин әйтәм, мине бүген көтмәгез, минем машинам юк, килә алмыйм инде. Заводтан миңа э, телефон аша әйтәләр. Э, Уразматов э, килә алмагач, автобус белән килегез ди. Бәрәкалла, мин әйтәм, әллә җиңеләйдегезме? Сезнең заводта икенче генә көн эшлим, мин дә автобус куям булсын, мин әйтәм. Әле хатын белән окыга 8 ел акча җыйдык. Дүртенче көнне э, секретарь белән отдел кадр килгән. Абзай, кайчан отпускыга китәсең, диләр. Атак мин әйтәм, биздердем дә мени мин сезне. Юк, юк, абзый, бездә ачуланмагыз, тәртип шундый, җәй көне китәсезме, кыш көнеме? Миңа, мин әйтәм, барыбер, магу бүген үк кайтып китәргә. Юк, юк, абзый, алай булгач шундый сорау бирәбез. Сез менә э, су буенда ярым шәрә катыннарны күзәтә-күзәтә, күләгәдә сыра эчеп хәл җыеп ятырга яратасызмы, ди. Аллам сакласын, мин әйтәм. Беренчедән, эчү модада түгел хәзер. Икенчедән, хатын-кызга караган юк, хатын көнләшә, мин әйтәм минем. Нык көнләшә, нык көнләшә, мин әйтәм, яныкаем. Эштән кайткач, өстемдәге костюмнан чәч бөртекләре эзли. Таба алмаса, сугыш куптара. Әле мин әйтәм, бер көнне эзләде, эзләде дә таба алмагач, пеләш хатын белән йоклагансың да. Лиси хатын. Юк, алай дигәч тә бик теге яманламыйм. Аллага шөкер, 27 ел эчендә тәмле ризыклары, бәлеш, кыстыбый, өчпочмаклары белән сыйлап кына торды. Ну, в общем генә әйткәндә, кулыннан уклау төшмәде инде аның. Ә, теге көлеп куймагыз, уклау теге хатын-кызның уклау булу кулында ул һәр көнне пешерә дигән сүз түгел инде, конечно. Ә, төрле чаклар булды, Аллага шөкер. Ышанырсызмы, юкмы, мин хатын белән бер вакытта да 27 ел эчендә талашып сүзгә килешеп тормадым. Бер вакытта да. Хоть ышаныгыз, хоть ышанмагыз, без сразу сугышадыр идек. Өйдә бер нәрсә калмый, биш кырып сыбырып бетерәбез. Аннары матур иттереп очрашып, матур иттереп кенә төннәрен тегенең белән кочаклашып, гафу итенеп шунда кавышабыз инде. Анысын сөйләп тормыйм, матур булмас, әйе. Гафу ителеп иң башта мине килә дип уйлыйсыздыр әй бит. Юк шул, апагыз килә иң беренче сугышканнан соң гафу үтенергә. Килә дә минем алга тезләнеп баса да, чык ахмак карават астыннан, ачка үләсең бит. Әйе, менә шушылай. Көлеп утырган булалар моны хатыннар. Ирләр куаныгыз әле, хатыннар үзләре кем икәннәрен белми. Монда 70% хатыннар булса да сөйлим инде. Моннан мең еллар элек бу фани дөньяда яшәгәнде бер ир, бер мужик, бер үзе булган. Шундый рәхәт, бер нинди хатын юк, тавыш юк, гауга юк. Но бердән бер көнне бик тә кыен була башлаган һәм үтенеп ялварып, Аллаһ Тәгалә барып, ул иптәшкә хатын-кыз әвәләп китерүен сораган. Аллаһ Тәгалә каршы килмәгән һәм бу иргә матур иттереп хатын-кызны эшли башлаган. Болында үскән чәчәкләрнең матурлыгын, челтерәп аккан чишмәнең сафлыгын, сөтнең аклыгын, мамыкның йомшаклыгын, куянның куркаклыгын кушкан. Әмма шуның белән генә безнең гүзәл затлар дөньяга килмәгән. Шулай булса, нинди идеаль хатын-кыз белән яшәп ятыр игәй бит, җәмәгать ирләр. Тик Аллаһ Тәгалә шунарга өстәгән, ди, төлкенең хәйләкәрлеген, бүренең явызлыгын, крокодилның комсызлыгын, еланның зәһәрлеген, егермеләп тавыгы булса да, әтәчнең көнчеллеген. Иң сөенеп утыручы ирләр булды. Ирләр дә үзләренең кем икәннәрен белмиләр, гүзәл затлар, мулаеп утырмасыннар әле. Урамда очратканда, ул сорауга җавап таба алмагач, бер әбине урамда очраттым да, әби олы гына буын кешесе, сорыйм. Әби, мин әйтәм, олы буын кешесе, сездән башка бүтән кеше белмидер, шундый соравым бар, әйтмәссең микән, кемнәр соң алар ирләр, мужиклар? Әби миңа баштан аяк карап чыкты да. Соң, бәбкәм, шуны да белмәскә, ирләр бит алар сапсыз чумадан, ди. Ничек була, мин әйтәм, сапсыз чумадан. Соң, бәбкәм, сапсыз чумадан була бит. Күтәреп йөрергә уңайсыз, ташлап калдырырга жәлке. Шулай итеп, безнең ирләр сапсыз чумадан булып чыкты. Юк инде, әлбиттә, бүген шаярабыз да көләбез. Безнең гүзәл затларыбыз бернинди дә ерткыч хайван түгел. Алар дөньядагы иң гүзәл, иң сабыр, иң акыллы, эш сөючән безнең гүзәл затларыбыз. Ә без ирләр инде бернинди дә сапсыз чемодан түгел. Без ирләр Страдивари скрипкасы кебек гомерләр үткән саен үз кыйммәтлегебез арта гына бара. Ә шулай да мин дәвер егете. Тоткан җирдә өздем, икеләнеп тормадым. Өстән берни көтми генә үз-үземә юл салдым. Кирәккәнне буксирга да алдым. Кирәкмәгәнне алмадым. Ир-егеткә ниләр кушыла, барысын да шуны эшләдем мин. Кимчетүчеләр булды, бирешмәдем. Үз күкрәгем белән барысын да күтәрдем. Кулдан килгән эшләр эшләдем мин. Кушылган икән Ходайга, уңышларым, җиңүләрем алда. Килер әле алар да. Әкияттәге сыман ак сакаллы бабай тора юлда карасам. Ризасыңмы диде сине хәзер яшьлегеңә кире кайтарсам. Юлларыңны кире сайлаганда кояшлысын гына алырсың. Абынмассың сикәлтәле юлда, такырыннан гына барырсың. Язмышыңны җилкәсеннән алып, үзең, үзең таләп куярсың. Тормышыңны нинди төсләр ошый, шундый төскә генә буярсың. Утырдым да, бераз гына уйлап, үткән гомерләрне барладым. Елларымны фильм карагандай кабат-кабат уйлап карадым. Аңлап булырмы соң балның тәмен, татып карамыйча ачысын? Тоеп булырмы соң язмыш хәлен, белми генә аның катысын? Бар да үземнеке. Ак чәчләрем бер дә юкка төсен җуймаган. Тик шулай да күңелем каралмаган. Бу дөньядан әле туймаган. Үпкәләмим дидем язмышыма. Авырлыклар үттем, арымадым. Өр яңадан яши башлар өчен бер сәбәп тә таба алмадым. Зур итеп рәхмәт. Рәхмәт, дуслар. Якташыгыз Альберт Фәнил улы Уразмәтов 69 нчы елның Чишмә районының Калмаш авылында Рәйдә һәм Фәнил Уразмәтовлар гаиләсендә өченче, көтеп алган бала булып дөньяга килә. Ышанмаслык хәл. Бала туу белән күрше Сәлихә әби, баллы телле булсын диеп, бал белән май каптыра. Бала таптырырга килгән авыл фельдшеры Маша апага шок була яза. Ни эшлисез? Үтерәсез бит баланы! Аңа әле сөттән башка берни ярамый, диеп ялвара. Кит әле! Син нәрсә беләсең? Бу безнең көтеп алган улыбыз, диеп, Сәлихә әби җавап кайтара. Чынлап та, күрше карчыгының сүзе дөрес була. Альберт Фәнил улы бәләкәйдән үк бик хисчән, сәнгатькә гашыйк бала булып үсә. Мәктәп елларында ансыз бер агитбригадалар, концертлар үтми. Мәктәпне тамамлап, Венгриядә ике ел армия сафларында хезмәт итеп кайткач, туган авылында 89 нчы елда клубка нәфис җитәкче булып урнаша. Озак эшләп өлгерә алмый. Бер төркем Татарстан артистлары чакыру буенча Казанга юл ала. Укырга керә. Тик аңа Татарстанда калырга насыйп булмый. Бер ел эшләгәннән соң, әнисе каты чирләгәч, туган ягына кире кайта. Күп еллар район мәдәният йортында эшли, халык театрында спектакльләрдә катнаша. Мәдәният йортында беренчеләрдән булып башкорт-татар эстрада группасы оештыра. Республикабызның район, шәһәрләрендә гастрольләрдә йөриләр. Аннары инде республика һәм Россия күләмендә күренекле шәхесләр, иҗатташ дуслары белән зур гастрольләргә чыга. Бүгенге тамашага да аны зурлап иҗатташ дуслары аны котларга килде. Сәхнәдә гармунчы, талантлы җырчы Рәфил Мусин! Бик зур рәхмәт. Хәерле кичләр. Күзләрең, ак синең күзләрең, тылсымлы Нурлар бар күзеңдә, тылсымлы нурлар бар күзеңдә. Наз булып сарыла күңелгә. Үземә бер генә кара син. Җаныма наз була карашың. Көндәлек шау-шудан арынып, күзләрең нурында адашыйм. Үземә бер генә кара син, җаныма наз була карашың. Көндәлек шау-шудан арынып, күзләрең нурында адашыйм. Күзләрең, вак синең күзләрең, белмим лә, ниләргә тиңләргә. Күңелләр шикелле моңлы да, мәхәббәт шикелле тирәндә. Күземә бер генә кара син, җаныма наз була карашың. Көндәлек шау-шудан арынып, күзләрең нурында адашыйм. Үземә бер генә кара син, җаныма наз була карашың. Көндәлек шау-шудан арынып, күзләрең нурында адашыйм. Күзләрең, ак синең күзләрең, үзләре гап-гади кебекләр. Күземә бер генә карасаң, ялгана өзелгән өметләр. Күземә бер генә кара син, Җаныма наз була карашың. Көндәлек шау-шудан арынып, күзләрең нурында адашыйм. Күземә бер генә кара син, җаныма наз була карашың. Көндәлек шау-шудан арынып, күзләрең нурында адашыйм. Көндәлек шау-шудан арынып, күзләрең нурында адашыйм. Күзләрең нурында адашыйм. Көндәлек шау-шудан арынып, күзләрең нурында адашыйм. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Исәннәрмесез, хәерле кичләр, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле дуслар. Без бик шатбыз, әлбәттә, бүгенге күрешүебезгә. Әлбәттә инде, бүген сезнең белән сезне, сезнең белән безне очраштырган өчен шушы кичәнең хуҗасы Альберт Уразметовка зур иттереп рәхмәт. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Һәм инде Альберт абыйны шушындый матур юбилей белән котлыйсым килә. Аңа инде исәнлек, саулык, тазалык, күңел байлыгы, гаилә иминлеге, эшләрендә зур-зур уңышлар теләп, бәхетле, мул тормышлар телим. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Һәм дә инде алдагы җырымны тәкъдим итәсем килә. Рәдиф Зарипов иҗат иткән җырларның берсе. Изге ният белән яшәргә язсын. Гомер үтә дип син күңелеңне төшермә. Ни булса да бу тормышта язмышка үпкәләмә, язмышка үпкәләмә. Ай, җаным, борчылма, барсын яхшыга йөрәм. Ниятләрең изге булса, мин шулай була. Ай, җаным, борчылма, барсын яхшыга йөрәм. Ниятләрең изге булса, амин, шулай була. Үткән гомерләр булсын, тик заяга узмасын. Хәлләрем шөкер минем, дип яшәргә язсын, дип яшәргә язсын. Ай, җаным, борчылма, барсын яхшыга йөрәм. Ниятләрең изге булса, мин шулай була. Ай, җаным, борчылма, барсын яхшыга йөрәм. Ниятләрең изге булса, амин, шулай була. Амин, шулай була. Синең елмаюыңны күрсәм бәхетле булам, ә күз яшьләреңне күрсәм бәгырем утта яна, син диеп утта яна. Ай, җаным, борчылма, барсын яхшыга йөрәм. Ниятләрең изге булса, мин шулай була. Ай, җаным, борчылма, барсын яхшыга йөрәм. Ниятләрең изге булса, хәлләрең яхшы була. Ай, җаным, борчылма, борчылма, борчылма. Ниятләрең изге булса, изге булса, изге булса. Ай, җаным, борчылма, барсын яхшыга йөрәм. Ниятләрең изге булса, мин шулай була. Ай, җаным, борчылма, барсын яхшыга йөрәм. Ниятләрең изге булса, хәлләрең яхшы була. Ниятләрең изге булса, иншалла шулай була. Амин, яхшы була. Бик зур рәхмәт. Яшь, талантлы җырчыбыз Рәфил Мусин! Рәфил Мусин! Туган көннәр, юбилейлар, әлбәттә, котлауларсыз булмый. Шулай, Рида, һәм без хәзер, дуслар, зур хөрмәт белән сәхнәбез түренә кунакларны, Альберт абыйның якыннарын һәм, әлбәттә, аның үзен чакырасыбыз килә. Хәерле кич, хөрмәтле чишмәлеләр. Беренчедән, мин бик шатмын Альберт Уразметовның иҗади кичәсендә булуыма. Икенчедән, бик шатмын, Альберт Уразметов безнең Ярми сельсоветының Калмаш авылында туып үсүенә. Ул бит инде бүгенге көндә дә Калмаш авылында яшәп ята. Үзенең белгәнен, үзенең эшчәнлеге белән, үзенең эшләре белән безнең клуб эшчәннәренә, эшчеләренә үзенең бөтен белгәнен үрәтә. Бүгенге көндә дә без бит инде беренче урыннарны алабыз, театрлар буенча да, концертлар буенча да. Барсы да рәхмәт әйтәбез аның өчен, аның аркасында. Шушы әйтеп китәсем килә, шул уңайдан үзебезнең Ярми сельсоветы исеменнән грамота бүләкләсем килә. Администрация сельского поселения Еремейский сельсовет муниципального района Чишминский район Республика Башкортостан награждает Уразметова Альберта Фанилевича в связи с 30-летием творческой деятельности за высокое профессиональное мастерство, любовь к своей делу, творческий вклад и активное участие в жизни сельского поселения Еремейский сельсовет. Искренне желаем вам счастья, благополучия и крепкого-крепкого здоровья. Хөрмәтле чишмәлеләр! Нинди зур бәйрәм бүген! Ә ул безнең бүгенге көнне иң яраткан, иң бүгенге көнне хөрмәт иткән үзебезнең укучыбыз Альберт Уразметов. Чын-чыннан да бүген без анарга сокланабыз. Шулай гына түгел, ул әле бүгенге көндә дә үзенең иҗатын дәвам итеп, үзен һәрвакытта да шушында үзенең белемен дә дәвам итеп, укуын да дәвам итә, югары белем алырга омтыла һәм ул аны алачак та. Күпме ул горурлык, сезнең генә өчен түгел, һәм безнең өчен дә. Менә шушылай иттереп, Альберт туган, сезне чын йөрәгебездән, барлык укытучылар исеменнән, халыклар исеменнән сезгә зур итеп рәхмәт әйтәбез һәм киләчәктә сезнең исәнлегегез булып, Чыгы үзенең сезнең тормышыңда матурлык, исәнлек, шатлык белән үзеңнең иҗатың белән рәхәтләнеп әле тагын 50 ел яшәргә Ходай кушсын. Бәйрәм белән сезне! Хөрмәтле укучым, хөрмәтле күршем, Хөрмәтле дустым, Альберт туганым, сине гаиләң белән барлык Калмаш авыл халкы исеменнән, гаиләбез исеменнән, Калмаш урта мәктәбе укучылары исеменнән, укучылар исеменнән шушы олы бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Ул безнең мәктәпкә бик зур ярдәм итә, спонсор булып тора. Төрле кичәләрдә, төрле мероприятиеләрдә безгә зур ярдәм күрсәтә. Уңышлар телибез сиңа, Альберт. Исәнлек телибез, шатлык телибез, бәхет телибез һәм алдагы көндә зур-зур иҗади уңышлар телибез. Котлыйбыз сине бәйрәм белән. Хөрмәтле Альберт Фәнил улы. Ишетелмәй. Сезне кайнар йөрәктән матур юбилеегыз белән котлыйбыз. Сез Башкортстан сәхнәсендә талантлы иҗат кешесе буларак зур урын биләп, халык мәхәббәтен яулаган талантлы артист. Сез данлыклы якташларыгыз, Чишмә җирлегендә туып үскән олы исемнәр белән, үзегезнең иҗат төрегез белән бер рәттә торасыз. Бүген сезне яраткан, хөрмәт иткән халык сөюе Алтын Урал премиясе рәвешендә сезгә тапшырыла. Рәхим итеп алыгыз. Алдагы иҗат тормышыгыз уңышлы булсын. Тулы заллар, сүнмәс алкышлар сезгә. Котлау белән Башкортстанның атказанган артисты Наил Шаймарданов һәм автор-башкаручы Гөлфия Шавалиева. Һаумыһыгыз, башкортларым, исәнмесегез, татарларым! Бүген мин һеҙгә оҙон юлларҙы яҡын итеп Бишбүләк районынан ҡунаҡҡа килдем. Минең ҡәҙерле Альберт абзыйны ҡотларға. Мин Альберт абзыйның юбилеена барам тигәс, глава белеп ҡалған да матур хат яҙып ебәрҙе. Альберт абый моны уҡып илар инде төнө буйы. Шундай матур һүҙҙәр яҙылған мында, хәҙер уҡып китәм тиҙ генә. Хөрмәтле Альберт Фәнил улы, һеҙҙе күркәм ғүмер байрамығыҙ, 50 йәшлек юбилейығыҙ менән ысын күңелдән ҡотлайым. Бына нисә йылдар инде үҙегеҙ һайлаған жанрға тоғро ҡалып, уңышлы ижад итәһегеҙ. Ул ижад һүҙ сәнғәте тип атала. Кемдер уның нимәһе бар, һөйләйһең дә, кешене көлдөрәһең дә тип уйлай. Уйлар. Уйлап ҡына ҡалмаҫ, бәлки әйтер ҙә. Әммә халыҡта көйҙөргән дә тел, һөйҙөргән дә тел, бөлдөргән дә тел, көлдөргән дә тел тигән бик тапҡыр мәҡәл бар. Һеҙ бына нисә йыл инде тамашасыларҙы илатаһығыҙ ҙа, йыуатаһығыҙ ҙа, көлдөрәһегеҙ ҙә, уларҙы бер-береһенә ғашиҡ итәһегеҙ. Кеше күңелдән яҡшы һүҙ менән дауалайһығыҙ. Альберт Фәнил улы, һеҙҙең репертуарығыҙ бик бай, ролдәрегеҙ эстәлекле һәм күп ҡырлы. Киләсәктә лә һеҙгә ижади уңыштар, яңынан яңы образлар теләйбеҙ. Маҡсатлы, ихтирамлы ижадығыҙға талапсан һәм ғәдел булыуығыҙ менән коллегағыҙҙың ихтирамына лайыҡлыһығыҙ. Һеҙгә сәләмәтлек, йән тыныслығы, хәләл ефетегеҙ менән тигеҙ, мул тормошта балалар ҡыуанысын күреп йәшәргә яҙһын. Хөрмәт менән Бижбүләк районы хакимиәте башлығы Наил Габдуллович Гатауллин. Әммә һеҙ беләһегеҙ, чиновникларҙан ғына тормай был тормош, бар ябай халыҡ, менә ошонда ултырған тамашасылар. Менә рөхсәт итегеҙ, бөтә беҙҙең Бижбүләк районы ауылы халҡынан ошондай матур менә бисер менән эшләнгән ручной работаны бәләкәй генә булһа ла бүләк ҙур итеп алыуығыҙҙы теләйбеҙ. Хөрмәтле Альберт Фәнил улы, рөхсәт итегеҙ һеҙҙе чын күңелдән шушы ҙур юбилейығыҙ белән тәбрикләргә. Ҡалмаш мәҙәниәт йортоның алдында эшләп килгән Ҡуштирәкләр исеменән, үҙебеҙҙең коллектив исеменән һәм үҙемдең ғаиләм исеменән чын күңелдән ҡотларға. Һеҙгә сәләмәтлек, оҙон ғүмер, ғаилә бәхете. Һинһеҙ, Альберт, беҙҙең бер сараларыбыҙ ҙа үтмәй, беләһең. Шуның өсөн һинең алдыңда беҙ баш эйәбеҙ. Беҙ һине яратабыҙ, ғорурланабыҙ, һинең өсөн жан атып торабыҙ. Ҡалғанын кис әйтербеҙ, котка. Кадерле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, әлбиттә бүген Альберт Уразметовның бәйрәм кичәсендә аның дуслары, туганнары, якыннары җыелган. Ләкин иң якыны без, чөнки без аларның терәлеп торган күршеләре. Безнең тормышыбыз, тормышыбыз бер-беребезнең күз алдында үтә. Иртән торгач та иң беренче бер-беребезгә сәлам бирешәбез. Кайгы-шатлыкларны бергә иң беренче уртаклашабыз. Иртән көтү куабыз бергә-бергә, бакчада бергә эшлибез. Кыскасы, бергә дөнья көтәбез. Алар иптәше Эльза белән шулкадәрле матурлар, яшьләр, уңганнар. Без аларга карап, нишләптер Альбертка 50 яшь тулган икәнне ишеткәч, бер төрле шаңкып калдык. Чөнки аларның яше 30 белән, ну максимум 40 арасында гына кебек төсле иде. Ват дисәң, 50 яшь тулган икән Альбертка. Шушы уңайдан без аны чын күңелдән матур юбилее белән кайнар котлыйбыз. Һәрвакыт исән булсыннар, тигез булсыннар, матур булсыннар. Балалар шатлыгы, дөньялар иминлегендә бергә-бергә кадерле күршеләребез яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Минем кадерле бердәнбер туганым. Сине юбилеең белән безнең семья тәбрик итә. Беренчедән, әткәй белән әнкәйгә зур рәхмәт, шундый талантлы кешене дөньяга китергән өчен. Икенчедән, мин шул хәтле шатмын һәм зур рәхмәт әйтәм, әнкәйне безнең кунак сыенда гына сый-хөрмәттә тоткан өчен һәм мин шатланам, минем туганым Эльза белән икесе мине канат астында терәгем итеп торганыма. Зур иҗатлар, зур үрләр сиңа, туганым. Шулай. Ә Альберт абый сине нәрсә дип совсем икенче нәрсә дигән кебек поздравлять итергә идем. Но фотографияләрне күргәч сине матурлык поздравлять итәм, потому что бишенче класста бигрәк икәнсез ди. Альберт, чын күңелдән бик зур рәхмәт сиңа. Туган көнең белән котлыйм, исәнлек телим. 30 ел мин концертка бушка йөрим. Рәхмәт. Шул киләчәктә туганым сиңа тулы заллар, әлбәттә, тулы заллар, шундый алкышлар, синең иҗади эшеңдә шундый үрләүләр булсын, тел ачкычлары бирсен Ходаем сиңа. Бер вакытта да авырлык күрмә. Бәләкәй генә киленебез Эльза белән тигезлектә, муллыкта, балаларның шатлыгы белән, безнең белән бергә, иптәшләрең белән бергә, иҗатташ дусларың белән бергә гомер итәргә булсын сиңа. Бәхетле бул, туганым, гомерле бул. Альберт, от души хочу поздравить тебя от нашей семьи, ну, от всех родственников, от твоих племянников, двоюродных, родных, он, да, совсем маленьких. Спасибо, что ты есть такой, за твой талант. Мы гордимся тобой. Камильянов Әхмәт Хасанович җитәкләгән Чишмә халык театрына да бик күп көч салды ул безнең Альберт. Бер вакытта да кире какмады. Рәхмәт сиңа. Корычтай сәламәтлек, эшеңдә зур уңышлар, гаилә бәхете һәм тагын-тагын да ярдәм итәрчәксең әле син безгә. Әткәй, хәтерлисеңме, мин кечкенә чагымда син миңа сорау биргән идең. Син мине яратасыңмы? Яратам, димен. Ни өчен яратасың дигәч, курчаклар алганың өчен яратам дип җавап биргән идем. Әткәй, син шундый лаеклы әти булганың өчен, минем әтием булганың өчен мин сине бик нык яратам, хөрмәт итәм һәм бик нык горурланам. Зур рәхмәт безнең кунакларыбызга. Ә бәйрәмебез әлбәттә инде, дуслар, җырлы җырлар белән, моңлы җырлар белән дәвам итәчәк. Әйдә, егетләр. Кайда син? Хәтердә йөзләрең, елмайган күзләрең, ягымлы сүзләрең. Эндәш, кайда син? Эндәш, кайда син? Уйлаган уемдай, җырлаган җырымдай, балкыган йолдыздай, бигрәк якын син. Сөйкемле каендай, саф аяз таңымдай, чәчкәле язымдай, миңа якын син. Миңа якын син. Үтсә дә еллары, акса да сулары, йөрегән юлларың урау булса да, мин көтәм, акыллым, эзлимен, табырмын, мин беләм син барын якты дөньяда. Мин көтәм, акыллым, эзлимен, табырмын, мин беләм син барын якты дөньяда, якты дөньяда. Зур рәхмәт, дуслар, зур рәхмәт. Альберт абыйга якташлары шул хәтле матур-матур сүзләр сөйләделәр, теләкләр теләделәр, дуслар. Мин дә чын күңелемнән барлык әйткән сүзләргә кушылам. Чишмәлеләргә, әлбәттә, инде бик таныш. Сез башкаларга караганда бик яхшы беләсез. Безнең Альберт абый белән иҗади тандемыбыз, дуэт булып эшләвебез күптәннән башланды. Без аның белән бик күп матур-матур проектлар үткәрдек. Алтын көз. Әнә, экранда карагыз әле. Алтын көз проектлары, шулай ук Кышкы бүләк проектлары. Әлбәттә инде, мин аңа рәхмәтлемен, ул мине менә шушы юмор юлына алып баручы юлына җитәкләп диярлек үзенең төпле киңәшләрен биреп, акыллы киңәшләрен биреп кертеп җибәрүенә бик зур рәхмәтлемен. Альберт абый ул шул хәтле яхшы кеше дип әйтсәк тә ялгыш булмас, дуслар. Без аны барлык эстрада артистлары сөйлибез, кызлар белән кайвакыт көлешеп тә куябыз. Эх, тормыш иптәшең Альберт абый кебек булса, дип үзенә дә әйткән бар. Альберт абый инде ул, юк инде, җаныкайларым, түзгән миңа Эльза гына түзсен, дип теге шаярып әйтеп куя. Аңа әлбәттә инде ныклы сәламәтлек телисе килә һәм иҗади юлы озын булсын, бәхетле булсын дип әйтәсем килә, дуслар. Рәхмәт. Киләсе җыр, яратып җырлаган җырларымның берсе. Һәрберегезгә бәхет теләү ниятеннән, бәхетле бул дип җырлыйм. Бәхет көлеп торсын сиңа, иртәсен дә, кичен дә. Парлашып, назланып яшә, тормышыңда, төшеңдә. Бәхетле бул, һәркемгә бәхет кирәк. Бәхет сандугачын көтә, ярата белгән йөрәк. Бәхетле бул, бәхетле бул, һәркемгә бәхет кирәк. Бәхет сандугачын көтә, ярата белгән йөрәк. Матур күзләрең очында биесен шатлык нуры. Иркәләсен бар җаныңны сөю ярату җыры. Бәхетле бул, бәхетле бул, һәркемгә бәхет кирәк. Бәхет сандугачын көтә, ярата белгән йөрәк. Бәхетле бул, бәхетле бул, һәркемгә бәхет кирәк. Бәхет сандугачын көтә, ярата белгән йөрәк. Гел йөри елмаеп кына, соклансыннар дусларың. Сайлап ал үз бәхетеңне, тик йөрәгең кушканын. Бәхетле бул, бәхетле бул, һәркемгә бәхет кирәк. Бәхет сандугачын көтә, ярата белгән йөрәк. Бәхетле бул, бәхетле бул, һәркемгә бәхет кирәк. Бәхет сандугачын көтә, ярата белгән йөрәк. Бәхет сандугачын көтә, ярата белгән йөрәк. Ярата белгән йөрәк. Бәхетле булыгыз! Guten Abend, liebe Genossen, sehr gut, danke schön. Ich bin seine Kinder meine, Schutter Mutter, Schutter drei. Вот так. Карагыз әле, гүзәл кызлар күргәч немецчә сөйләшә башлаганмын. Гафу итегез, соңгы вакытта малай немец теле белән саташтыра башлады. Ышанырсызмы юкмы, бер көнне шулай хатын белән йоклап яткан җирдә төнлә саташып китеп, "Хенди хак!" дип кычкырганмын. Әй, менә сезгә кызык. Кырда нәрсә кыштырды дип уянып китеп карасам малай. Кырда яткан хатын юрганын ачып кына ташлады да, һавага ике аягын күтәрде дә ятты. Исәр мин әйтәм, нишлисең? Җиңеләйдеңме әллә? Яныкы әле генә бит үзең хәндинок дип кычкырдың. Исәр мин әйтәм, хәндинок түгел, хинди хух. Аякларны күтәр дип аңлаган. Менә беләсез, бу немец теле белән саташуым кайчан башланды? Әни белән әти бит инде безне авыл балаларын мәктәпне тәмамлагач кая җибәрә? Институтка Уфага инде. Көч-хәл белән эзләп таптым малай теге институтны. Өч-дүрт экзаменны бирдем. Соңгы экзамен, хәлиткеч экзамен, ул да булса немец теле. Каян безгә 60 балаларга немец телен бирергә бит. Урысча да җүнләп укытучы булмады бит ул елда. Ә, Сания апа укытты мине. 72 яшенә җитеп үлде. Авыр туфрагы җиңел булсын, үлгәненә бик күп еллар, озакламый кире кайтырга вакыты җитәдер инде. Мәрхүм әйтә торган, балалар, сезне укыта-укыта үзем дә аңлап беттем инде хәзер. Әйтеп торам бит, математикадан да керәдер, тарихтан да керә, урыстан да керә, укытучылар җитмәй. Урыс дәресе дигәч искә төшә, урыстан керә дә былай ди, балалар, үз алдына эш бирәм, 15 минуттан сорармын. Миңа Б хәрефенә башланган сүзләр әйтерсез, ди. Б хәрефен беләсезме? Теге түгәрәк тәстә койрыгы бар, әйме? Кулны күтәрдем дә, «Э, Соня апа, мин әйтәм, әйтегез әле, пожалуйста, не 15 минут көтәргә? Сразу можно ответить. Можно, балакаем, если знаешь, вставай, ди. Бастым да, значит, так, Соня, мин әйтәм, апакаем, яныкаем. Э, рус хәрефеннән башланган, мин әйтәм, Б хәрефенә башланган сүзләр. Барты, буез, баравыз, бальто дидем. Сания апам миңа карап торды да, Молодчина, балакаем, утыр бишле, браульны, ди. Браульны. Менә шушы браульны белән немец телендә укытты. Габдулла Тукайны укыдыгызмы сез? Шүрәлене укыдыгызмы? Шүрәле. Теге надан Шүрәле бар бит, әйме? Сорамаганга ярыкка бармаган теге, әйме? Ват надан әй бит. Әллә ул да Сания апада укыган, белмим әй. Кулны күтәрдем дә, Сания апай аныкаем, мин әйтәм, беләсе килә аппагым, әйтмәссез микән? Э, Шүрәле немецчә ничек була? Ой, балалар, очень интересный вопрос, ди. Значит, так, балалар, ди. Мама немецчә Mutter булгач, Шүрәле шуттер була, ди. Verstehen? Я, я, verstehen, мин әйтәм, Сания апа. Сания апа, яныкаем, мин әйтәм, если я вас правильно поняла, мама Mutter булгач, Шүрәле шуттер булгач, әби әптер, чеби шептер, бүрек бүрттер, чуртан чурттыр, чурттыр бурттыр, шундан рай гиттер, капут амбыл дидем. Көлмәгез, чукынган аның тагын бер сүзе бар. Ә истә тормый, нәрсә әле шушы. Ә, Darf man herein. Ишеткәнегез бармы шундый сүз? Юкмыни? Нигә сез дә Сания апада укыдыгызмы әле? Әле кайчан юбилей була, әйтеп китим әле, исегездә калдырыгыз. Darf man herein керергә мөмкинме дигәнне аңлата. Ә русча әйткәндә можно войти. Без инде авыл баласы башка акыл кермәгәч мәктәптә теге тиз үсәсе килә бит инде. Олы абзыйларның тәмәке тартканын күрәбез дә, аларга килештереп яфрак төреп иснәп булса да керәбез. Но кергәндә ишекне шакып, культурно немецчә әйтеп керәбез. Шакыйбыз да Darf man herein дигән булабыз. Эй, Соня апа куана! Балаларым немецчә белә дип, шул бер сүз инде бүтәнне өйрәтмәде бит инде. Мин инде араларында шаянрак бала булгач, Darf man herein димим, ишекне шакыйм да, ярыктан керәемме дим. 70 яшьлек карчык колакка катырак булгач, herein дип аңлагандыр инде. Яра ышанарда түгел. Көлмәгез, пожалуйста. В общем, теге институтны эзләп таптым. 3-4 экзаменны бирдем. Киттем немец эзләп. Мин немец гомердә күрмәгән, сугышта булмаган бит инде. Йөрим, малай, йөри торгач, ышанырсызмы, бер ишеккә Эшмейт дип язып куйганнар. Атак, мин әйтәм. Безнең башкорт белән татарда мондый исем юк, бу мин әйтәм. Точно немец. Барып малай ишеген ачырга, ишек ачылып китте дә, гомер буе Уфада бишлегә укыган бала елап икеле алып чыгып килә. Бәрәк Алла, мин әйтәм. Бу грамотный балага немец икеле куйгач, минем кебек наданга сразу берле куя инде ул. Кайтып китәрем куркыта. Элек бит атайлар әлеге кебек түгел, йодрык тиннәп торалар ие. Экзамен бирәсе килә, тагын оныттым теге сүзне. Нәрсә әле? Ә, Darf man herein. Хәзер мин әйтәм, керәм дә, немецнең күзенә карыйм да, Darf man herein дип кычкырам, бер өчле куя. Өчле булса әйбәт инде, минемке авыл баласына. Мин уйлаганчы икенче бала кереп киткән. Теге бала чыкканчы, немец сүзе истә тормый, коридор буйлап кабатлап йөрим тегене. Darf man herein, darf man herein, darf man herein. Ишек төбенә җиткәч, онытылды малай теге herein. Авызын ерайым әйме. Әмма ярыктан керәем истә. Анысы татарча онытылмый. Экзамен бирәсе килә малай. Икенче баланың да елап чыгуы булды. Ишекне тибеп кенә ачтым да, Устраиваем шагом немецның алдына килеп бастым да, күзенә карадым да, ярыктан керәемме дим. Малай теге немец сикереп кенә торды да, миңа карады да. О, guten Abend, liebe Genosse. Ich bin seine deutschen Mann. Ich freue mich, ди. Атак мин әйтәм. Бу бит мин әйтәм, мине немец дип уйлады. Мин немецкә караган, немец миңа караган. Ярыктан керәемнән башка әйтер сүз юк. Гитлер капут дип булмый бит инде. Анысын беләм дә ул, ата мин әйтәм сразу. Экзамен бирәсе килә, уйлап тордым, тордым да. Гутен так, штанген циркуль дидем. Что-то ваша речь странный дигән була. Не странный мин әйтәм, товарищ немец, ней. Э, саксониш диалектус. Янәсе саксонский диалект. Откуда ди? Оттуда мин әйтәм. Откуда? Мин әйтәм, ой, Ходаем, э, менә ней, э, как әйтәм, товарищ немец мин әйтәм, ней, значит, так. Майн ватер мин әйтәм, майн ватер, то есть минем әтием. Майн ватер, саксуниш матер белән дөбер шатыр йоклап ятыр. Ферштейн. Я-я, Ферштейн, ди оценка куя. Вот так мин әйтәм. Әллә дүртле куя инде. Авыл кадерле авылдан килеп бишле дә алмагач мин әйтәм. Мол гына кырына килеп бастым да, Сания апа мәрхүмнең укытканнары искә төште. Хәл кереп китте. Кул башына кулны салдым да, күзенә карадым да, Хайт фашисттан, швайн, райн, гутен, мурген, шурген дигән булам. Сразу бишле куйды мага. Язымны тоттырды. Ай, куанганны белсәгез, күз күрми, колак ишетми, авыз ерык. Язуны алдым, бишле алып кайтып киттем, чыгып киттем. Чыгып җитәлмәдем, малай. Ишекнең сабына барып тотынган идем. Теге немец ялт итеп миңа борылды да, Шуттыр-муттыр, әтиеңә сәлам җиткер, ди. Менә күрәсез, ул вакытта немецчә әйткәнме, татарча минем колак ишетмәгән. Бишле алып кайтып барам, что ты, герой. Яра ышанарда тормый. В общем, теге институтны укып чыктык, кеше булдык. Әле менә үткән елны Уфаның урамыннан китеп барам да теге немецны очраттым. Олыгайган инде, картайган, таякка калган. Хәзер курыкмыйм бит инде, экзамен бирәсе юк. Мол гына каршысына килеп бастым да. О, гутен таг, либер камераден, мин әйтәм. Шуттыр, муттыр, күрмәгәнгә күптер. Ярыктан керәем, кемне күрәем дигән булдым. Дан Кишон укытып чыккан өчен дидем. Теге абзый миңа карады да, ачуымны китермә әле, ди. Теге вакытта атаң бер сарык суеп китермәгән булса, шиш керәдер инде ярыктан, ди. Оказывается, минем эшмит дип уйлаган кеше күрше авылдагы Хәсән абзыйның улы Шәүкәт булып чыкты. Атай возмитка биргән тегенәргә сарык суеп. Менә немец булып укытучылар җитмәгән, атайның башы эшләгән. Менә заманалар хәзер авырай бит. Элек сарык белән укып булса әле булмый шул кызганычка каршы. Әле менә үткән айны гөрләтеп туй үткәрдек. Шушында кода әйтә. Кода чукынган син заманында бер сарык белән укып чыктың бит. Менә минем төпчек улым син укыган институтта укып чыкты ди. Шушы институтка улым белән бергә 7 сыер, 40 каз, 4 бозау, 72 күркә, 99 тавык, 999 күкәй кереп китте ди. 5 елдан соң бер сарык килеп чыкты ди. Рәхмәт аңлаганың өчен. Менә мин нәрсә дип әйтим инде, Ходаем, кемнең балалары укып бетмәгән, шул артык сарыктан артык бирмичә генә укытып чыгарырга язсын. Игелекле, тәүфыйклы балалар итеп тәрбияләгез. Игътибарыгыз өчен зур итеп рәхмәт. Сашкәләр бирүчеләр юкмы? Булмаса Дархман Хираем, ярыктан керәем, тизрәк сыпыраем. Альберт Уразмәтов һәм аны яраткан тамашачылары, дуслары. Зур рәхмәт, дуслар. Тамашачы Альберт Фәнил улын төрле образларда күреп өйрәнгән. Әлеге монологы Рәдиф Тимершин махсус аның өчен образга кереп сөйләвен белеп яза. Татар-башкорт эстрадасында мондый ысул белән шөгыльләнгән бер эстрада артисты да юк. Ул бер үзе. Бу эстрадада иң авыр һөнәрләрнең берсе дип санала. Ул үзенең геройлары аша явызлык, наданлык, хурлыкка каршы көрәш алып бара. Хөрмәтле дуслар, кызганычка каршы, бар теләгән кунакларыбыз да бүгенге тамашага килә алмадылар. Ләкин алар үзләренең котлауларын хат аша юллыйлар. Рәхим итеп, экраннарыбызга карыйбыз, дуслар. Рәхим итегез. Альберт Уразмәтовны бик хөрмәт итәм. Альберт, түгәрәк бәйрәмең юбилеең белән кайнар тәбриклимен. Синең иҗатыңда үзеңнең уңышларың, тормышыңда үз җырың, йөрәгеңдә, күңелеңдә үз моңың, тирә-ягыңда йолдызлар арасында үз якын иткән дусларың бар. Алар белән берлектә, түгәрәк гаилә бәхетләрендә тормыш иптәшең белән, балаларың белән канатлы булып яшәргә дә яшәргә булсын сиңа. Көтеп алган юбилеең, тантанаң матур узсын, табының җырлап, гөрләп торсын. Янә бер тапкыр бәйрәм белән сине! Сәлам, кадерле дуслар! Сәлам, Альберт абый. Без синең белән, әй бит, 12 ел уже таныш. Син бик менә дигән кеше. Синең харизма белән син бөтен Рәсәйне алдың. Татарча әйтә алмыйм күп сүзләр, әй бит, сиңа русча әйтәсем килә. Альберт абый, тебе здоровья, счастья. Не хочу банальности. Хочу только, чтобы ты был здоров, счастлив, и чтобы твои зрители, синең тамашачылар, сине яратып, гел синең концертларга гына йөрсеннәр. Мин Винарис Селегеттән сиңа бик зур рәхмәт һәм сәлам. Чын күңелдән. Альберт абый, туган көнең белән! Альберт дускай, чын күңелдән гомер бәйрәмең белән котлыйм. Хәмдүнә апаң беркайчан да онытмый сине. Бергә эшләгән вакытларда бик дус мөнәсәбәттә эшләдек. Гаиләңә миннән бик күп сәлам. Бик матур кешеләр сез. Күңелең саф, чиста, шуның өчен хөрмәт итәм. Альберт дустым, менә Ходайдан нәрсә телисең, барысы да сиңа кабул булсын. Минем изге теләгем шул. Рәхмәт, чын кеше булганың өчен. Альберт абый, сәлам! Синең юбилей дип ишеткән идем. Маладис! Гадәттә, олыгайгач кешенең башына акыл керә диләр. Син һаман кеше көлдереп йөрисең. Димәк, син әле олыгаймаган. Шулай булгач, давай һәрвакытта шундый яшь булып калырга язсын сиңа. Менә шуңа багышлап, туган көнеңә багышлап бер җыр башкарасы килә. Төне буе тирләп-пешеп атаң-анаң ясаган Бәхетле бул, озак яшә, туган көн белән, братан! Бу сүзләремә пацан да кушыла, яме, ул пока стрелкада килә алмады, шуңа күрә, давай туган көн белән. Альберт, канатым, мин дә менә шушы матур бәйрәмең белән сине чын күңелдән тәбрик итеп үтим әле. Еллар уза, брат, еллар уза, акыл юк, синдә дә юк, миндә дә юк, кирәге дә юк, име? Менә шундый бүтән төрле кеше булганың өчен бик каты хөрмәт итәм мин сине. Теләсә нинди темага сөйләшеп була торган, җылы, рәхәт, җайлы, ачык күңелле, үзебезнең Альберт булганың өчен бик каты хөрмәт итәм. Тышта шундый салкын, теге Эльзаңны үзе генә белә торган юллар белән пешерә торган мондый калын коймаклары белән чәй эчәсе килеп китте бер мәлгә, ышанасыңмы? Теге вакытта кебек. Хәтерлисең, име? Аякны бөкләп утырып, арасыннан, бармак арасыннан майларын агызып, Эльзаның шул коймаклары белән чәйләр эчеп, теге зур, матур, җылы өеңдә таңга кадәр кичләр утырган вакытлар. Шулай итербез әле бер. Озын-озак еллар тормышта, иҗатта кайнап, дөбердәтеп кайнап, рәхәтләндереп яшәргә насыйп булсын. Бик яратам, бик хөрмәт итәм үзеңне дә, гаиләңне дә. Люблю, не могу! Альберт Уразмәтов безнең татар-башкорт эстрадасында балкып янган сүнмәс йолдызларның берсе. Инде күп еллар армый-талмый, иң авыр жанр өлкәсендә хезмәт итә. Аңа юмор, сатира, шулай ук драма, поэтик әсәрләр дә бертигез җиңеллек белән бирелә. Альберт иҗат иткән образлар халыкчан, актуаль. Ул көлдерә дә, елата да. Ул чын-чынлап халык артисты. Аны яраталар, таныйлар. Альберт, Синең бик күп чыгышларыңны сәхнәдән яратып караган тамашачың һәм иҗатташ дустың буларак, бу фикерләрем чын күңелдән, чын йөрәктән. Матур гомер бәйрәмең, юбилеең белән ихлас котлыйм. Син мин язган күп кенә әсәрләргә, мәзәкләргә сәхнә тормышы бүләк иттең. Рәхмәтләрем барсын. Безнең иҗади дуслык сүнмәсен, сүрелмәсен. Башкортстанның һәм Татарстанның атказанган артисты Рима Ключерева. Хөрмәтле минем дустым Альберт. Сине чын күңелдән шушы күркәм юбилеең белән тәбрик итәм. Исәнлектә, саулыкта, бәхеткә төренеп яшәргә язсын. Ой, дускаем, күпме юлларны без синең белән бергә үттек. Башкортстан, Татарстан, Рәсәй юлларын, шулай бит. Аллага шөкер, әйбәт иттереп, тулы заллар белән эшләдек. Бик шатмын синең белән таныш булуыма. Бик хөрмәт итәм, бик яратам мин сине. Алла бирсә, Эльзаң белән татулыкта, парлы гомерләрдә яшәргә язсын сиңа. Инде менә Аллага шөкер, юбилееңа да килеп җиттең. 18 яшь, ай-яй-яй. Бүген синең залың тулыдыр, икеләнмичә әйтәм, Аллага шөкер. Һәм инде шушы залда сине яраткан, хөрмәт иткән тамашачы җыелгандыр. Шулай бит? Альберт, тагын бер тапкыр чын күңелемнән котлыйм сине шушы юбилеең белән. Әллә күпме, әллә нинди юбилейлар үткәрергә язсын. Алдагы тормышыңда һәм иҗади тормышыңда зур уңышлар телим. Сине яраткан, хөрмәт иткән Гүзәл Әхмәтова. Хөрмәтле дуслар, менә шундый җылы видео котлау карап уздык. Ә без инде тамашабызны дәвам итеп, сәхнәбез түренә Альберт абыйның күптәнге иҗатташ дусты, эстрадабызның яраткан җырчысы, танылган җырчысы, яшь җырчысы Илшат Яппаровны чакырабыз. Минем иркәм якты йөзле, татлы сүзле, бигрәк хисле, иреннәре ымсындыра, яңа пешкән чия төсле. Кызыл чиям, кызыл чия, күңелкәем сине сөя, хыялыйлар булам инде, кызыл чия дия дия. Кызыл чиям, кызыл чия, күңелкәем сине сөя, хыялыйлар булам инде, кызыл чия дия дия. Кызыл чия иреннәре кызыктыра күңелләрне, ул бит җанга, тәнгә дава, күтәрә гел кәефләрне. Кызыл чиям, кызыл чия, күңелкәем сине сөя, хыялыйлар булам инде, кызыл чия дия дия. Кызыл чиям, кызыл чия, күңелкәем сине сөя, хыялыйлар булам инде, кызыл чия дия дия. Беркемгә дә сине бирмәм, бәгырькәем, кызыл чиям. Мин бит сине чынлап сөям, син дип янам, син дип көям. Кызыл чиям, кызыл чия, күңелкәем сине сөя, хыялыйлар булам инде, кызыл чия дия дия. Кызыл чиям, кызыл чия, күңелкәем сине сөя, хыялыйлар булам инде, кызыл чия дия дия. Хыялыйлар булам инде, кызыл чия дия дия. Кызыл чия дия дия. Хәерле кич, хәерле кич, исәннәрмесез, саулармысыз, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле апалар, абзыйлар, кызлар, егетләр. Ай! Зур рәхмәт! Хөрмәтле дусларыбыз, бик матур, бик э, матур бәйрәм Чишмәдә бүген әйме Альберт абыйның юбилее. Аның гына бәйрәме түгел, әлбәттә инде ул аның гаиләсенең бәйрәме. Э, Эльза апаның, әнисенең, балаларының, туганнарының, якыннарының һәм инде әлбәттә сезнең бәйрәм, безнең бәйрәм. Э, ну, Альберт абыйны чын күңелдән котлыйбыз һәм инде без э, әйтеп үтте бит Гөлназ, без Альберт абый белән күп еллар бергә эшләдек һәм инде әле дә Аллага шөкер бергә эшлибез. Барысы да яхшы дип әйтәсем килә. Но соңгы соңгы мына вакытларда Альберт абыйның бер мына тискәре яклары килеп чыкты, конечно, мына. Аны әйтмичә үтә алмыйм. Теге концертлардан соң бит инде һәрчак кайчакларда торып калырга тура килә бит. Өйләр сыймай дип анда, анда квартиралар сыймай дип әйеме. Көндә кайтып йөреп булмый. Альберт абый иртән сәгать биштә тора, кояш та чыкмаган Альберт абый тора. Ни үзе йокламый, ни безгә йокларга бирми. Менә шундый, шундый бер менә тискәре ягы чыкты. Аңламыйм мин аны, нишләп картлык микән ул? Или икенче яктан теге әйтәләр бит, әйеме, ничек әле кто рано встает, тому Бог дает. Ну, шуны уйлап шулай эшләп йөридер. Альберт абый, бәйрәм белән сине чын күңелдән. Әйдәгез әле берне кул чабыгыз Альберт абыйга. Һәм мин моңа киләсе җырны Альберт абыйга, аның гаиләсенә, аның якыннарына э, багышлыйсым килә. Теләкләр дип атала ул. Һәм инде әлбәттә, дуслар, сезгә. Сез булмасагыз, бүгенге матур бәйрәмнең яме булмас иде, тәме булмас иде. Зур рәхмәт! Уже бии башласагыз була. Әнә шулай. Хоп! Кошлар булып еллар канат кага, Гомер бәйрәмнәр кабатлана. Сүзләрнең иң җылы кадерлесе Йөрәкләрдә мәңге саклана. Миннән сиңа бер теләк, җаным, Сау сәламәт бул син, апагым. Добрый дуслар булсын яннарыңда, Бәхет төсен аткан таңыңда. Миннән сиңа бер теләк, җаным, Сау сәламәт бул син, апагым. Добрый дуслар булсын яннарыңда, Бәхет төсен аткан таңыңда. Саф мәхәббәт сиңа юлдаш булсын, Күңелләрең якты нурга тулсын. Бу тормышның сүнмәс җыры булып, Дөньялыкта синең эзең калсын. Миннән сиңа бер теләк, җаным, Сау сәламәт бул син, апагым. Добрый дуслар булсын яннарыңда, Бәхет төсен аткан таңыңда. Миннән сиңа бер теләк, җаным, Сау сәламәт бул син, апагым. Добрый дуслар булсын яннарыңда, Бәхет төсен аткан таңыңда. Әнә шулай. Кошлар булып, кошлар булып еллар канат кага, Гомер бәйрәмнәр кабатлана. Сүзләрнең иң җылы кадерлесе Йөрәкләрдә мәңге саклана. Миннән сиңа бер теләк, җаным, Сау сәламәт бул син, апагым. Добрый дуслар булсын яннарыңда, Бәхет көтсен аткан таңыңда. Миннән сиңа бер теләк, җаным, Сау сәламәт бул син, апагым. Добрый дуслар булсын яннарыңда, Бәхет көтсен аткан таңыңда. Миннән сиңа бер теләк, җаным, Сау сәламәт бул син, апагым. Добрый дуслар булсын яннарыңда, Бәхет төсен аткан таңыңда. Миннән сиңа бер теләк, җаным, Сау сәламәт бул син. булсын аппагым. Тугры дуслар булсын яннарыңда, Бәхет көзсен аткан таңыңда. Тугры дуслар булсын яннарыңда, Бәхет көзсен аткан таңыңда. Бәхет көзсен аткан таңыңда. Илшат Яппаров! Зур рәхмәт! Бәйрәмнәр белән сезне! Зур рәхмәт! Зур рәхмәт, дуслар, алкышларыгыз өчен, безнең артистларыбызны шулай яратып каршы алганыгыз өчен һәм озатып калганыгыз өчен. Ә без дәвам итәбез. Альберт Фәнил улы бик күп концертлар, тамашалар, э, бик күп проектларның сценарий авторы булып та тора. Республика күләмендә Динамо стадионында үткән Сабантуй бәйрәме. Саф студиясе үткәргән Яңа ел бәйлеше проектының 5 ел инде ул сценарий авторы һәм алып баручысы булып тора. Димәк, аңа ышаналар, аны яраталар. Быелгы театр елында да ул махсус театралаштырылган Кунак ашы проектын әзерләп, республика тамашачысын куандырды. Ул театр ярата. Гомумән, ул безнең Нур театрын ярата, дуслар. Һәм инде Нурда барган Гөргөри кияүләрен генә 14 тапкыр килеп карады ул. Һәм инде шунда, дуслар, менә шушы спектакль вакытында безнең театрда очкын чәчеп, уйнап, әйдәп баручы актриса Рида Фәхрисламованың уенын күреп ул мөкиббән китеп, аны эстрадага чакырды һәм Ниһаять, яңа тандем. Габдрәшит абзый һәм Гөлбирә образлары барлыкка килде. Үзе монологлар иҗат итә. Авторларның язылган әсәрләрен тагын да баетып, үзеннән өстәп яза. Аңарда бит импровизация бик көчле. Быелгы елның иң көтеп алган бәйрәме безнең легендабыз, якташыгыз Мостай ага Кәримнең тууына 100 елыгыннан да ул читтә калмый. Һәм инде хәзер сезнең игътибарыгызга Мостай Кәримнең Кыз урлау спектакле һәм Альберт Уразмәтовның Кунак ашы тамашасыннан өзек. Тукта, Бикә. Тукта әле. Туктадым. Сиңа әйтер сүзем бар иде. Булгач әйт. Э, сүз дип сүз генә түгел дә инде ул. Җырың булгач, Җырлап та күрсәт инде, Дәүләтбай абзый. Агай дип әйтмә әле миңа. Ике ел бит инде бичәсез каңгырып йөрим, ә. Мин дә 12 ел ирсез дә. Башны ташка бәреп булмай, Дәүләтбай абзый. Ә нигә башны ташка бәрергә? Үлгән артыннан үлеп булмый бит инде, Туктабикә. Уратма, Дәүләтбай абзый. Уратма. Абзый дип әйтмә әле. Күңелем сиңа гына тартылып йөри бит, Туктабикә. Гомер буе син мине беләсең, мин сине беләм дигәндәй, өзеп кенә булмаса әйт тә куй. Ир кешегә лаек булу килешми. Уйлашыйк, киңәшләшик. Ну, уйласы уйланган инде аның. Илдә яучы җибәрү дә илдә юк эш түгел. Адәм алдында йөз якты булыр иде. Э, соң, Әҗмәгыл карт белән сөйләшкән идем. Ул риза. Э, тик беләсеңме, ни? Э, теге сиңа өстәп, теге тутыккан двигательне безнең колхозга сатмакчы булалар. Ә безнең колхоз риза түгел. Әлеге двигатель. Әлеге двигатель. Шул двигатель аркасында җиләк кебек бичә ирсез калган җитмәгән микән ул карт төлкегә? Былтыр кыш Шәмсинур ахирәтемне Акманайның хисмәтенә димләп бетергәч, Әҗмәгөл карт шул двигателен китереп кыстырды. Мин тиз басырмын ул карт төлкенең койрыгын. Туктабикә, Туктабикә, ярты юлда туктап кала торган хатын түгел. Әйтмә дә, син теге контрактовать иткән мал түгел дә ул, ә? Әйтмә дә. Елап утырган балаларым юк, Дәүләтбай. Синең балаларыңа әни булырмын, Дәүләтбай. Мин тәвәккәлләдем. Кирәк икән, бүген үк, хәзер үк. Ал да кит, мин синеке. Шулай дисеңме? Туктабикә. Туктабикә. Җырлар идем, моңым юк. Елар идем, килешмәс. Туктабикә. Юаш Дәүләтбайның күңеленә дә эркелеп шатлы килер чаклар бар икән. Әйдә әле шуның хөрмәтенә үзеңне бер кочаклап алыйм әле. Куй, куй, куй. Алай сабырсызланма. Кавышу сәгатенең хазинасына кул сузмый торыйк әле. Шулай дисеңме? Әйе. Әйдә алай булгач, менә мин сине бүген үк алып китәм. Кирәк булса, менә хәзер үк. Э, Кирәк булса берәр хикмәт чыгарып алып китәм, ә? Минем артымнан йөргән егетләр юк та ул. Шулай дисеңме? Хикмәтсез генә булыр дип. Әйе. Соң, э, юклыкка дип инде, э, беләсеңме? Ана теге Котлы Әхмәтләр безнең авыл Җәмиләсен бүген урлап качмакчы булалар. Әйе. Менә. Туктатырга кирәк ул э, мул егетләрне, туктатырга кирәк. Әйе. Менә сиңа иске авыздан яңа аш. Әйе. Туктабикә, әйдә кил әле. Әйе. Кил әле син, менә монда, монда җайлап кына утырып тор. Барысын да үзем җайлармын, ярымы? Ярар. Әйе. Күрсәтер әле сезгә Дәүләтбай белән Туктабикә. Тукта, тукта, Туктабикә, Туктабикә, Толбикә, тукылдатып биеп килә кем ярый да бу бикә. Дәүләтбайныкы! Тукта, тукта, Туктабикә, Туктабикә, ни әйтә? Дәүләтбае ни әйтсә дә, Дәүләтбай да шулай әйтә. Шулай әйтер Дәүләтбай, ә? Туктабикә, подожди! Кая китеп барасың? Әннәй, Кил әле монда. Син нәрсә эшләп йөрисең? ни, Дәүләтбай абый. Әу. Мин сиңа нәрсә эшләргә куштым? Ни, сез бит кунакларны шул хәтлем фартовай иттереп, кирәген иттереп, матур итеп кунак итергә куштыгыз. Шулай Менә тей. Кил әле. Нәй, бүген бит бездә кунаклар килде Уфадан күп Әйе итеп. шул, әйе. Республикабызның күренекле шәхесләре җырчылар. Аларны без матур иттереп ашатып, эчереп озатырга тиеш. Әйе, шулай, шулай. Беләсеңме ничек? Ничек? Вдруг тагы бер бер мәртәбә без Уфага барып керсәк, алар да безне капма-каршы кунак итәрләр. Теге, урысларның сүзләре бар бит, я тебя, ты меня. Ты меня, я тебе, я тебе, ты меня. Түгел! Я тебя, ты на меня. Әй, тукта, башымны бутам. Кит әле, башымны бутам, тукта әле, кил. Әйе. Башым, әй, башымны бетердең. Тегендәй. Нәрсә? Хәл бет. Дәүләтбай абзый. Әу. Нәрсә бу озынайган да нәзек тә. Ә, күрми торам. Кичә Сания әбиеңнең бит сыерын бозаулаттык, шул чәйнәгән. Какар, суккыр, кара әле каян чәйнәгән ул? Ярый галстукны күргән малай. Кара әле Дәүләтбай абзый. Әу. Вот фортовай туфлый дигәнсең. Ботинкаң шәп. Чынлапмы? Матур, эй Ходаем, ул төсе, ул буй, вот. Не, моны күргәнең юк ие моны. Юк. Эй, моның бит историясенек ни ул. Моны бит 7-8 ел элек Ташкентка командировкага баргач, хатынга 8 мартка алып биргән идем. 4 ел хатын киде моны. Шуннан бер ахирәте күреп әйткән, Ния ирләр туфли киеп йөрисең дигәч, кире миңа бирде. Мин хәзер 5 ел киеп йөрим. Вот хатының әйме, теге подругасы әйтмәгән булса, ирләр туфли киеп йөргән булыр иде. Әллә нәрсә сөйләп торма син, кил әле монда. Нәрсә? Син миңа кушканнарны эшләдеңме барысын да? Эшләдем, Габдрашит абзыкаем. Ә, киндер, киндер орлыгы төеп ясаган кыстыбыйлар бармы? Бар, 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 бар. Мич эченә куна калдырган бәлеш, малан бәлешләре бармы? Бар, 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 бар. Так, шомыртыннары бар әйбит, кипкән җиләк бар әйбит, чөгендер бөккәннәре барысы да бар. Мунча. Мунчаны әйтәм, Габдрашит абзыкаем. Вот Мөнир апа малай яши икән. Тегене өч-дүрт Сәгать буе Булды, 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 булды. Анда бара күр, анда бара күрмәсеннәр. Шартлап тора, шартлап тора. Так, ит, ит мәсьәләсе ничек? Ит, ит, ит ашарга, аша. Ит, ит мәсьәлә. Нәрсә пешерәсең? Нәрсә дип ни инде? Ни? Бу нәрсәсең ул синең? Что это, каз, что ли? Что-то казың слабый күренә. Вынужденный забой. Атак үлдемени? Үлеп өлгермәде. Суйдык. Суйдык. Ничек суйдыгыз? Ни, Габдрәшит абзыкаем, эй, шул телкәемне менә әллә нәрсәләр сөйләттерәсең бит, әйме. Сөйләмәм димәм шул. Сөйлә инде, сөйлә әйдә, Менә сөйлә. Габдрәшит абзыкаем, ни, күрше күлән ишетеп калмасын иде. Әйе. Эй, Ходаем, менә кайнәмәеме, Әйе. теге сәмәйнең Агырткан гына теге нәмә. Ашламын, ниен, арышларын, фәләннәрен теге аралыкның буена шакырга итеп түккән дә, Нау. безнең кайтып килешли теге 22 каз шул җимешләрне ашаганнар. Шуннан. Әйе. Шуннан соң шулай иттереп карыйбыз. Малакаем. Үлгәннәрме? Теге 22 каз тезелешеп ята. Үлгән. Әйе. Кит аны. Кайна йөгереп кенә кайтты да. Атак, үлдеме әллә? Үлеп өлгермәде. Суйдыгызмы? Мамочка, мин әйтәм. Подожди. Давай, мин әйтәм, мамочка, не умирай. Ага. Без Гамил, Гамил, мин әйтәм, кайт әле. Әни, мин әйтәм, бух-бух. Шуннан соң тиз генә кайтып өлгерде дә, мин әйтәм, Гамил җаныкаем, теге безнең күршеләр күреп өлгергәнче, мин әйтәм, теге казларны алып кайттык та, хотя бы, мин әйтәм, җенен булса да жалкып алыйк. Шулай итеп күрше тирәләрне караштырдык та, Гамил белән тиз-тиз генә, күршеләр күрмиме, тиз генә барып, теге 22 казны алып кайттык та, шат-шат-шат-шат-шат, йолыктык та, тагын кире чокырга итеп, бух, бәрдек. Дөрес эшләгәнсең. Җөнен молдаваннар ала. Әйе. Шуннан соң Нау. теге әнине торгызып, мәтрүшкәле чәйләр белән бәтбәлтәк чәйләрне матур иттереп кенә 100 граммны салдырып, рәхәтләнеп, бер көйгә генә килеп утыра идек. Теге аралыктан Тыкрык буеннан. Нау. Башларын болгый-болгый, 22 каз пахмилдән айнып кайтып киләләр. Атак үлмәгәннәрмени? Әйе, Гамил белән генә тиз-тиз генә караштырдык та, малай. Барып тегеләрне алып, тиз генә суйгылаштырдык та тегеләрне морозильникка бух. Менә шул теге каз. Вот дөрес эшләгәнсез. Җөне молдаваннарга, ит артистларга. Алар нәрсә ашаганны белмичә ашыйлар. Вот синдә тавыш мин әйтәм, ә. Әй, Аллага шөкер, Ходай Тәгалә биргән. Җырчы булган булсаң, син барысын да бәрәдер иңә. Эй, Габдрәшит абый, менә эх, мин әйтәм, җырчы булсаң иде. Алып китәләр, китереп куялар. Әйтмәсәм дә булмады. Яшь чагыңда сине дә әз алып китереп куймадылар, бер дә җырчы булмадың. Эй, шул телкәеңне Әллә җырлап күрсәтәсеңме? Җырларга яратам дисең бит. Әйдә, чак кына җырла инде. Күңелең янып тора, әйдә. Әйдә. Союз нерушимый республик свободных сплотила навеки великая Русь. мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр. Әйдә кайтыйк, кеше көлдереп йөрмә. Уфа Нур татар дәүләт театрының әйдәп баручы актрисасы Рида Фәхрисламова һәм якташыгыз Альберт Уразмәтов. Зур рәхмәт, дуслар. Ә хәзер инде тагын да көчлерәк алкышлар белән каршы алыгыз безнең тагын бер күренекле кунакларыбызны. ТМТВ премиясе лауреатлары, танылган, яраткан, талантлы, гүзәл парларыбыз Ләйлә һәм Рөстәм Галиевлар! Хәерле кич, Чишмә! Хәерле кич, дуслар! Нурлы йөзләреңнән, назлы сүзләреңнән Акылымнан язам, күрәмесең? Ярсу йөрәгемне, тормыш юлларымны, бар дөньямны нурга күмәсең. Син минем, син минем сулышым, күз нурым, күз нурым, кояшым. Гүзәлем, матурым, көмешем, алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем, син минем сулышым, күз нурым, күз нурым, кояшым. Гүзәлем, матурым, көмешем, алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Дөнья матур ямьле, син булганга җаным, сине генә өзелеп сөйгәнгә. Моңлы җырлы язым, син бит йөрәк назым, сине генә тиңлим гөлләргә. Син минем, син минем сулышым, күз нурым, күз нурым, кояшым. Гүзәлем, матурым, көмешем, алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем, син минем сулышым, күз нурым, күз нурым, кояшым. Гүзәлем, матурым, көмешем, алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Бәйрәм белән Чишмә! Мин бәхетле бәгърем, син булганга гына, син бит миңа бик тә кадерле. Моңлы бер җыр булып, күңелемә кердең, яшик мәңге җуймый кадерне. Син минем, син минем сулышым, күз нурым, күз нурым, кояшым. Гүзәлем, матурым, көмешем, алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем, син минем сулышым, күз нурым, күз нурым, кояшым. Гүзәлем, матурым, көмешем, алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Гүзәлем, матурым, көмешем, алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Туган көнең белән, Альберт! Зур рәхмәт! Бик зур рәхмәт сиңа, үскәнем. Бик зур рәхмәт, дуслар. Әссәламу алейкум, хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, мөхтәрәм туганнар, мөхтәрәм тамашачылар, сәлам бирдек чишмәләргә. Чын күңелебездән шушы Чишмә сәхнәләрендә Чишмә дустыбыз Альберт Уразметовның матур бәйрәмендә булу безнең өчен бәйрәм. Әлбәттә, э, бу Ләйлә белән Рөстәм каян килеп чыкты икән монда дип уйлап утырасыздыр. Незваный гость хуже татарина диләр. Ул булса без булырбыз. Но мин бу сүзләрне кире алам, чөнки без Альберт дустым белән Аллага шөкер, э, без инде сәхнәгә басканнан соң э, бик күп гастрольләрне бергә йөрергә туры килде. Нәрсә әйтәсең килә, Альберт дустым? Э, сез, э, син инде юлда да сыналган кеше, сәхнәдә дә сыналган кеше, бергә эшләдек, Аллага шөкер. Рәхмәт сиңа э, матур киңәшләрең өчен, матур иҗатың өчен. Аллага шөкер, менә йортлар салдың, малай үстердең, инде кыз үсә, Аллага шөкер, кияүләргә биреп, яхшы киленнәр алып, Алла бирсә, тагын да тагын да иҗади үрләргә, үрләргә, үрләргә насыйп булсын. Иҗатың беркайчан да сүнмәсен, сүрелмәсен. Бәйрәмең белән, Альберт дустым. Э, чыннан да э, әйт ди, Ләйлә, әйт ди. Әйтәм, э, чыннан да әйтәм, яшерен батырын түгел, без үзебез дә, әйе, Ләйлә белән Аллага шөкер, авылдан, авылда үстек, шуның белән горурланабыз. Ләйлә Янаул ягыннан, мин инде Көергәзе районыннан. Альберт дустым, бездә дә, сездә дә булган, синдә дә булганы бар, Ләйлә. Ну инде әти-әнидән дә килеп торса, ну инде Альберт Уразметов белән эшләгән елларны безнең инде һәрвакытта да холодильник тулы була. Чөнки аның казлары, аның тавыклары, аның итләре безнең морозильникта әле дә ята. Рәхмәт. Рәхмәт уңган хатының өчен, тырышлыгың өчен. Чишмә казлары менә безне шулай сәхнәдә шулай җырлаттырып, биеттереп йөртә. Рәхмәт шуның өчен. Инде, дуслар, һәрбер кешенең яшь чагы бар. Яшь вакытта бөтен кеше дә бәхетле. Әлбәттә, Альберт дустым, олгайган көннәрендә бәхет кесәң ташып торсын. Менә ямьле чагым дип э, тамашаңны атагансың. Синең әле дә ямьле чагың, э, дәртле чагың, э, шәп чагың дип әйтәсем килә. Чыннан да без бала чакта бит башта үсәсе килә, зур буласы килә, 20, кайчан 30 яшь буласым килә. Инде 30, 40, 50-ләргә әйтсәң, эх, шул бала чаклар, яшь чаклар дип искә төшә. Шулай бит, дуслар? Менә шул э, сүзләргә атап без инде өр-яңа җырыбызны алып килдек. Рауза Хафизова сүзләре, Гүзәлия иҗат иткән өр-яңа җырыбыз. Без яшь чакта. Без барыбызның да яшь чакларны искә төшереп бу җырыбыз. Гомереңнең һәрбер көне, һәрбер ае, һәрбер елы матур җыр кебек булсын. Бүген ул сезнең өчен беренчегә яңгырый, дуслар. Әйдәгез әле алкышлап алыйк әле. Хоп! Без дә йөрдек ярлар сөеп, гомерлеккә булыр диеп, араларга ятлар кертмәдек. Күп булса да күз атканнар, тик бер булды яратканнар, тиң булмаган ярны үпмәдек. Сизелми дә үтә еллар, янәшәдә тугры ярлар, ә йөрәкләр һаман уттай кайнар. Җырлыйк әле дус туганнар, алда диеп гомерләр бар, имин генә үссен балалар. Авыл урамнарын гиздек, җырлап кызлар күңелен өздек, тальян бүрекләрен киереп. Сөймәгәнгә сөйкелмәдек, чит ярларга сикермәдек, яратсак та кайчак тилереп. Сизелми дә үтә еллар, янәшәдә тугры ярлар, ә йөрәкләр һаман уттай кайнар. Җырлыйк әле дус туганнар, алда диеп гомерләр бар, имин генә үссен балалар. Сизелми дә үтә еллар, янәшәдә тугры ярлар, ә йөрәкләр һаман уттай кайнар. Җырлыйк әле дус туганнар, алда диеп гомерләр бар, имин генә үссен балалар. Ничә тапкыр уралганын, авылыбыз урамнарын санамады икән ник кенә. Очратмыйча калган ярда, гел ятларга калган анда, әйли күңеле юкка үкенә. Сизелми дә үтә еллар, Янәшәдә тугры ярлар, Ә йөрәкләр һаман уттай кайнар. Җырлыйк әле, дус-туганнар, Алда диеп гомерләр бар, Имин генә үссен балалар. Сизелми дә үтә еллар, Янәшәдә тугры ярлар, Ә йөрәкләр һаман уттай кайнар. Җырлыйк әле, дус-туганнар, Алда диеп гомерләр бар, Имин генә үссен балалар. Имин генә үссен балалар. Без яшь чакта, сез яшь чакта, дуслар. Бик зур рәхмәт, дуслар. Чыннан да салкын көзләр җитсә дә, сезнең йөрәкләрегезне һәрвакытта да кояш нурлары елтып торсын. Йөзләрегездән ихлас елмаю беркайчан да сүнмәсен, сүрелмәсен. Ә инде без тамашаларыбыз январь аенда күрешкәнгә тиклем, дуслар. Эй! Хоп! Эй! Кояш бүген бигрәк иртә чыкты, Күңел халәтемне иркәләп. Син кайларда, кайсы тарафларда, Назланасы килә бергәләп. Бер җылы наз көткән мизгелләрдә Серле сихри назга күмелдем. Бүлешәсем килде синең белән, Хисләремдә сиңа йөгердем. Син дә минем җылы кояшым бит, Шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа атап бүген иртәдән үк Парлы нурлар үзем җыямын. Син дә минем җылы кояшым бит, Шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа атап бүген иртәдән үк Парлы нурлар үзем җыямын. Hey! Ихлас сөю шушы буладыр ул, Гомерлеккә сүнмәс, сүрелмәс. Икебезгә насыйп уртак серләр Башкаларга инде бүленмәс. Болытлардан качып кала кояш, Нурлар тезә-тезә күңелгә. Ә сине соң нурлар иркәлиме, Нинди кояш синең күгеңдә? Син дә минем җылы кояшым бит, Шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа атап бүген иртәдән үк Парлы нурлар үзем җыямын. Син дә минем җылы кояшым бит, Шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа атап бүген иртәдән үк Парлы нурлар үзем җыямын. Сиңа атап бүген иртәдән үк Парлы нурлар үзем җыямын. Эстрадабызның моңлы сандугачлары, парлы сандугачлары, гүзәл парыбыз Рөстәм, Ләйлә Галиевлар. Зур рәхмәт, Чишмә! Бәйрәмең белән, Альберт дустым! Бик зур рәхмәт, дуслар. Бу алкышлар Альберт дусым сиңа. Зур рәхмәт! Ләйлә, Рөстәм, Галиевлар.